Амиран Адлеиба дыскульпторуп. Диит Ҷлоу ақыҭан, дынхоит Аҟәа. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабыс дыҟоуп. Дҭаацәароуп, хҩык хшара драбуп. Закәытә мчузеи иахьанӡагьы абрахь исыхан саазго! Сыԥсҭазаара ӷьырак арҵаҩратә усуреи аиҿкааратә усқәеи ирызкуп, аха убри аус ԥшьазы ааԥсараҿ исзынагӡам асхықәкы. Ашкол салган асахьаҭыхрахь сшьаҿа анеихызга, раԥхьаӡа дысԥылеит Сергеи Габелиа. Сызҭаларц исҭахыз аскульптуратә ҟәша шакәыз аниасҳәа, Витали Лакрба инапы саниҵеит. Убри аахыс исирбаз амҩа санылан саауеижьҭеи шықәс 45 ҵуеит. Уи амҩа анысрагь мариаӡамызт, шьацәԥштәылан ихҟьамызт. Аибашьра аахижьҭеи абыржәоуп ҳсахьаҭыхратә ҵараиурҭа маҷк иадамзаргьы ԥхьаҟа иандәықәла, ахаҭабзиара ахы ҳнардыруа ианалага. Иарбан усзаалак аҽагәылахалара ҵакыдоуп, адырра ацымзар. Арҵаҩратә усураҿы адыррагьы амч ацәмаҷхоит, азнагашьа ԥсыҽзар. Ахәыцра ҵаулеи абаҩхатәреи идырҳаз аԥашә ауп арҿиаратә усура шьагәыҭс иаиуа. Асахьаҭыхыҩгьы ҿиаратәла дхәыцуа дҟазҵо. Даартәуп арҿиаҩ қәыԥш, акосмос дшахәҭаҷу еилыркаатәуп. Адунеитә культура далааӡатәуп. Ихатә дунеи дацәымӡырц азы Анцәа ишҟа дхьарԥшлатәуп. Хымԥада, уаҵәтәи амш агәра згоит, сызлагылоу аҿар ргәаҳәареи рбаҩхатәреи ирыбзоураны. Убри наҷыдангьы, исзыԥҵәо аамҭа схы иархәан арҿиаратә усура снапы алакуп. Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурых аамҭақәа раан еиҳарак 19-тәи ашәышықәса зӷьара уадаҩу ашәахсҭа ҭыԥқәа ихьухьууа сгәы ианыруеит. Абри атрагедиа ду иахаҿроу ацынҵәарах ихаҿсахьа сарцәом, сартәом. Убас акырқәа сгәы иҵхақәоз ааҳәара иаԥсам. Зеиԥш уаажәларратә еилазаараҿы зны-зынла схәыцуеит, иҳахьзеи аԥсуаа, игәнаҳго закәызеи? Ҳмаҷра ҽыӡгас иҟаҳҵоума? Мамзаргьы адунеи иаҵаҵәахо амааноума ҳзыхҟьашо? Аҳәҳәага еиԥш ҳазҿаҳәало. Ахеиқәырхара доуҳамч ҳацәмаҷума? Аҵара-дырраҿ ҳуашәшәыроума? Аҩныҵҟатә гәаӷи ҳамчымхареи роума Аԥсны аҳәынҭқарра ҵызшәаауа? Абарҭқәа сдырҭынчуам сара. Аҟәыӷа иидыруа зегь азныкыр ажәлар иреиҳәахьоума, ирнаҭо аҵкыс ирымнахуа еиҳахозар? Уаӷеимшхара, ажәлар қәыԥсычҳар, амшын аҭра иҭнацозар? Убри наӡаанӡа дара мыргәамҵкәа, зхы рықәызҵо рҵеицәа хшыҩлеи жәҩахырлеи рҳәынҭқарреи рыжәлари еиқәдырхароуп. Аԥсҭазаараҿ ицәырҵуа азҵаара уадаҩқәа рҿы хеиқәырхашьас иҟоу аҟәыӷареи ачҳареи ракәхап. Асахьаҭыхыҩгьы зегь реиԥш ирҿиаратә усура згәылихуа аԥсҭазаара ҵабыргоуп, еснагь игәиҽануп. Аҽеиҿкаареи аҽрыцқьареи алыршан, иахьа иҟаиҵаша уаҵәахьы имырхакәа, иуахҭатә даԥеиԥшуеит. Аӡыхь ашьҭеиԥш ашьацқьа, ари адунеи агәаҵӷаҿ ашәахсҭақәа ирҭысуеит. Ахәра ашьҭа знымҵыц аԥсадгьыл адоуҳа аԥсы хыҵуам. Мҵәыжәҩаҵас ԥсшьаала иԥсҭаҵаган есааира ахәра шәышьҭыҵуеит, иаҳхаԥаз анаҟә еиқәара иахьымаара наҟ инаҳхыҵуеит. Аӡыхь ашьҭеиԥш ашьацқьа аԥсадгьыл ашәахсҭақәа ирҭысуеит, арҩашқәа шьҭыууаа иҭрысны ахрақәа рӡамҩа инахьысуеит. Аӡы ҩыҵԥеит, адгьыл иалҵәраан, аԥаҩ нхықәгылт агәаҽанӡамкәа, игәаҟ-ҵәаҟуа ишыуазыруа, еимгеимцарак нахыҵаанӡа, иԥеит аԥсра бланҭаԥшымҭаз. Аԥхӡы карҭәоит, аԥхӡы хьшәашәа, ахрақәа еиҵаӷәӷәа иахьгыло, ирындрыԥшӡом урҭ ирхыҵуа, иақәгәамҵуам аҿҳәара ирымоу, рыԥсы ҭшәаанӡа рҭыԥқәа ирхыҵуам, ҿымҭкәа рыгәҭыхақәа нкыло, амца рныруа, иануазыруа, аԥхӡы хьшәашәа рхагәҭа ишналшәаз рылаӷырӡқәа уа ирзынкылом. Алаӷырӡи аԥхӡы хьшәашәеи игазыгазуа мшынны иҭажьзар, ма адгьыл иалҵыз шоура ԥхӡызар, аӷбақәа хәаауа иӡыхгылоуп, ахрақәа ршьамхы ҵыркәакәа аӡыблара иӡаагылоуп. Ашәалт зхаԥаз аҵх лашьцара, икәиӡа ишалыԥхоз цәашьык, маҷ-маҷ ацәаара насымпыҵаҵ, сеидроу сылаԥш иахьацәыӡ. Еиҭацәырҵхуеит аԥсы ҿыҵак, сылаԥш аарла уи нахьӡо, исҿахәыҭхәыҭуашәа бжьы ныҵак, сцәа схыбзаауа снахьыԥшит, сгәы ҭыԥсаауа уи сшахӡыӡоз, шәыԥсы халан иаасҿаԥшит, аԥхӡы алхәаҭа ҵәҵәа-ҵәҵәаҳәа, игьамаӡа аԥсы ҭыԥхоит, убла ихыслом ацԥхь ҭырхаха, аҵх ианаалоит егьшәырбоит, цәымзаркран исҿаҷҷоит. Аламыс амч ахьымхаз, уаӷеимшхар алаӷырӡ ҭабоит, ажәлар доуҳа нрымпыҵшәа, ачарҳәаҩ цәҟьарас иҟаиҵоит, хақәиҭра аҵәца еиԥш иуашәшәыроу, иԥыххаа сеицарҳәо ҳацәшәоит, аԥшатлакә иацу ахымҩа сҟьала, ҳагәқәа ԥҽыхарҭа наԥсоит. Ҭыӡшәа згым аҩны уашәшәыроуп, аҩныҵҟа аԥсҭазаара хәаҽуеит, агәнаҳа иалашьцылаз, нцәа дызмам џьоукгьы млашьуеит. Уаӷеимшхарама нас ҳразҟиало, иҳашәарыцо ҳамҩа ркуеит, аԥсҭазаара насыԥ шкәакәа ацәашьы ԥшӡеиԥш ибылуеит. Амиран, уара уарӷьара аганахь иқәиоу аԥҳәыс скульптура умузалоума? Мап, мап. Уи лакәӡам смуза, абна аԥенџьыр илагылоу аԥҳәало. Уи илыхьӡи? Акәашаҩ. Акәашаҩ уара думузоума? Ааи. Амиран, асахьа анҭумхуа унапы злаки? Сегоиступ, асахьа иаҳа аамҭа ақәсырӡуеит, аха аԥсуаа зегьы зҿу аԥсра абзара. Дарбан ҟазоу аԥсҭазаараҿы агәаҳәара дуӡӡа узҭо? Адунеи аҿы агеницәа зегьы. Иаҳҳәап аӡәы. Микеланџьело. Аҭаацәара ныҟәгараҿы афилософиа мацара иҟоума, Амиран Адлеиба? Мап, мап, иазхаӡом. Сократ иҳәеит, аԥҳәыс бзиа дуқәшәар, уацәцеит иҳәеит, дуқәымшәар уфилософхоит иҳәеит. Уусумҭақәа ухаҭарыхә шԥоушьо? Ԥсыҽны. Аскульптура анаҩсан узызҟазои? Апоезиа бзиа избоит, аҿыханҵа бзиа избоит. Ирлас-ырласны узыԥхьо ацәаҳәақәа? Иуа Коӷониеи Баграт Шьынқәбеи, Алықьса Гогәуеи. Иаҳҳәап, ҿырҳәала. Ҿырҳәала «Амшын иху» актуалра ӷәӷәаны иамоуп иахьатәи, иацгьы, иахьагьы, уаҵәгьы. Иуа иҿы бзиа иубои? Иуа «Ашәарыцаҩ ашьха». Арҵаҩраҿы ихадои адырра анаҩсан? Ауаҩреи абаҩхатәра, апрофессионализмра, ауаҩра. Алаф аҭахума арҵаҩраҿы? Алаф ада аԥсҭазаара зегь ҵакыдоуп. Уҵаҩцәа бзиа урбоу угәанала? Хымԥада. Акритика узыхго? Исхызгоит, хымԥада. Иузызухьада, иухуго? Сара зегьы среицәоуп схазын. Иаахтны изҳәо аҩыза думоу? Иаахтны изҳәогьы сымоуп, исыман, даара пату рықәсҵоит. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа уахагылоуп. Даҽа креслак уамеилаҳаӡои? Моу, моу, изаҟаразаалак. Избан, ачынуаҩ рзы Уи сара исыԥсабараӡам, са исҭәӡам. Улеишәа џьбароума уара, ауаҩ иаҳасабала? Нас ҟазшьала сымҿыӷшәа сыҟоуп, аха сгәыԥшқоуп. Амиран Адлеиба зегь реиҳа уанизгәаауа иҟаиҵои убысҟан, иугәамԥхои иара иҿы? Инерв дахыҵуеит. Избан? Мышкы изхоит, нас деиқәаҳауеит. Зегь реиҳа дахызгои инерв? Анцәа дхазымҵо данибалак. Уаныхәыҷыз узеиԥхыӡуаз акыр уаниҳәо? Убри адоуҳа сымҵарсан саман ицон, убри ацәқәырԥа самоуп иахьагьы. Абзиабара ушьара уанықәнарҟьо, иарбан скульптурақәа иҭухуа? Абзиабара ҳәоума, анс оума, арс оума, акризисқәа раан, акризис сыхәоит сҟазараҿ. Иҭухи? Иҟоуп етапқәак иаҳа-иаҳа, акык, ҩбак, хԥак рҟынӡа сгәы ззыбылуа. Алирикахь уаго, мамзаргьы адрамахь акәу? Адрама иаҳа исзааигәоуп. Иабантәааиуеи уи адрама? Есқьынагь уара уԥсабара иалазма? Сыздырӡом, аха сшыхәыҷӡаз ахьаа, агәырҩа шьҭысхит. Уара уҷлоутәиуп. Ҷлоу умцеижьҭеи акыр ҵуама? Крааҵуеит, схьанҭоуп, ибцәызӡаӡом. Уаб Адлеи Сардиан инагаз уаҩын, иҿуҵааи уара? Имаҷуп. Саб ачҳара иман, алаф иман. Арма арӷьа ҳәа ҳаимҵасуа, иакәым еибыҳәо ҳаибарххо, ампыл ҳгошәа ҳаимҵасуа, имаҷым згәы зҽазыргахьоу. Зажәа нагаз ражәа хаҳҵәеит, ашыкьбыжь иаҳнамырҳаӡеит. Амҩа иқәу инкахәыцуа ҳала иаҳмырбаӡеит. Ҳаиӷацәоушәа наскьа-ҳгылан, ҳагәра еибамгаӡеит. Мҩа заҵәык ауп ҳара иаҳнаало, хьӡысгьы иамоуп ауаҩра, ҳаԥсадгьыл иарҳазоуп иара. Уи ашьацқьа аԥсы ҳхазар, убра ҳаӡәыкзароуп ҳара. Гәамҵрак ыҟоуп, изакәу сеидроу, гәамҵра згым ари адунеи аҿ. Цәалашәарак ҭаха снаҭом, исыздыруам сзыргәаҭеиуа. Стәымуаҩушәа Аҟәа салоуп, ԥхыӡу џьысшьоит, сгәы акалоуп, исызгәакьаӡо сцәыбналан, сааныжьны ицоит сара схала. Исыздыруам сзыргәаҭеиуа, гәҭыхак сымоуп са сызмырцәо, сахьцалакгьы сышьҭахь неиуа, сымҩа хырҵәоит џьоук лаҩеиуа. Хәы змаӡамыз, акы зцәыӡыз, хьаашәк ҳгәыҵхоит ҳахьеивысуа, цгәеиқәаҵәа дук нҳабжьысуеит шәарра хықәкаҿ ҳахьзеивымсуа. Ҳҽаҳаԥсахӡеит ҳарҭ акала, ацәгьаршҩы ашәиқәа далоуп, зыжәҩа ҭҟьаз реиԥш зегь ҳаицәҟьалан, ҳаихьыс-еиԥыс Аҟәа ҳалоуп. Скаууа сцоит ҵа змам дунеик ахь, акымзарак сыннакылом, сыгәгьы шьҭыҵуеит гәыӷрак ашьҭахь, аԥсы аӡахит инасхыҵны, ахра шлақәа ркасы шызхаршәу, ирҟәынчылаз анаҟә сылсуеит, ҳауак хьшәашәаӡа инасхьысуеит, скаууа сцоит ҵа змам дунеик ахь, исцәыӡыз рышҟа сзымҩахыҵуа. Иамҵәеит аамҭала ҳәа сымаӡам, аӡыхәашь аҵа хаҳәык збаӡом. Ақьиашьа анцәа иуазаргь, илымшараз зегь акоуп, дызшаҭо аӷа дызбаӡом. Иамҵәазаргь аамҭала ҳәа сымамзаргь, ус баша гәҭыхада сықәӡам адунеи. Исзеицеиҩызымшо зынӡак сзымаӡа, иаҳзеилагәышьозеи аҽыхацәеи сареи? Урҭ рҳәаш-гашра аҵыхәа нҵәаӡом, цәгьа-мыцәгьала зыԥсы ҵаатәало, ирыҵкьас илеиуа ӡыхәашь заӡом, мап, сара урҭ рахь ҳәа сымаӡам. Ҳара ҳдырраҭара алитература, аԥсуа поезиа аӡыргароуп изызку. Уара асахьаҭыхҩы апоезиеи уареи шәышԥеибадыри? Аҩбагьы еиццәырҵит ҳәа сгәы иаанагоит сшмаҷыз. Ушмаҷыз иалагама уара? Аҩбагьы, ажәагьы. Апоезиеи уареи шәеизыҟазаашьа? Амаҭәар арҟаҵымыҵрагьы. аҩбагьы исцәырҵит, шмаҷӡаз. Дыҟоума ашәҟәыҩҩы уара есқьынагьы иуцу? Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа, Гена Аламиа. Абарҭ иаҳа рфилософиа абри адоуҳа иагәылоу сакуп амагнит еиԥш. Игәаӷьуацәазма уара узыҳәан уажәеинраалақәа рӡыргара? Сара 82 шықәса рзыҳәан иҭыҵит Еҵәаџьаа, Гена Аламиа убысҟан аредакциа ззиуз, убра иҟоуп хәба-фба жәеинраалақәа 70-тәи ашықәсқәа рзы изҩыз, усҟангьы сцәырҵхьан. Нас акык-ҩбак абас иналаршә-ҩаларшәны зны-зынла сцәырҵуеит. Исзымариаӡам, ҳәарада, аха рыгәра зго рҵакы рыҩныҵҟа. Ҳәарада, уи Баграт дсылаҽны дыҟоуп, оумакала. Уи схы саахашәалар, ицәаҳәақәа срылалоит. Идунеи, ипоезиатә дунеи, ибызшәа ртәашьа, абарҭқәа зегьы-зегьы сыхшыҩ сахнахуеит, убриаҟара амч амоуп. Нас мышкызны сыԥсы схыҵып, слеиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы, алаҳәажәқәа реиԥш исхыҵып сыдгьылтә гәаҟрақәа зегьы. Аха сымра уааиумԥшыкәа, сыдгьыл иқәырԥш ушәахәа, сылахь иқәырш ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа саԥхьа ииагеит срыхәхәа, суҳәоит усҟан ан лыбжьы хаа слымҳа иҭарҩи шьышьнаани, слымҳа иҭарҩи арҩаш мчымха ҿеихак шамам уахи-ҽни, Уаридада днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы шьышьы, урҭ инрыцҵа ԥсуа хаҵак, апҟацаҳәа аҟамчыбжьы. Ари шедевруп, хымԥада. Шедевруп. Убра дыбжьасыжьит Саида Делԥҳа. Оумакала сацәшәоит лпоезиа. Убыс амч амоуп, убыс ихьанҭоуп. Угәы ишԥаанаго, иахьатәи аамҭа азыҳәан аҩра знапы алакугь рацәаҩуп, имаҷӡам, рхы ԥыршәоит аҿаргьы. Абас еиԥш иҟоу ашедеврқәа уԥыхьашәахьоума? Ииашаны аҭак ҟауҵозар? Абри аполифониа ицо ашьҭыбжь рацәа, ашьҭыбжь бжақәа, ани ари ишнеиуа еицыланы ацәқәырԥа ду алҵуеит. Иарбану зегь раҵкыс ихьаауго? Ҳажәлар ҳҳәынҭқарра аҳәоуеиқәшәара ҟаларц сҭахуп, аилибакаара ҟалар, аиқәгәамҵра ҟаларц сҭахӡам. Абри аԥсуа политика аилашыра уаназхәыцуа, абри зны-зынла Кьыршьал Чачхалиа иажәа маанақәа угәаламшәаӡо, иугәалашәозар, абри зегьы ирҭахуп агәҭанаиара, абри аҩыза ахшыҩҵак узааихьоума? Сара убри азсырхаӡом. Иашоуп, уи аҭыԥ амоуп, ҳәарада, аха иҵегьы иазхәыцтәуп. Иҳахьуа закәу, абриаҟара зылшаз ажәлар, абриаҟароума зылшаз ажәлар, адунеи аҿы абас ҳаԥсадгьыл ԥшӡа ҳазқәыршьуа ҳаԥшӡара, абриаҟара еиқәзырхаз маҷӡакоуп иҳагу. Иарбан убри ҩажәак рыла? Ачҳареи, ани ауаҩра ҳәа изышьҭоу, ауаҩра ҳәа, аԥсуа ауаҩра ҳәа изышьҭоу убра зегь ахшыҩгьы убра иҟоуп, ахшыҩ ҵарада иҟаӡам, ачҳарагьы убра иҟоуп, ахаҵарагьы убра иҟоуп. Ҳшьаками, ҳаишьцәами, ҳаибачҳароуп. Аҽыхацәеи ахыхәацәеи рышәшьыра ҳаҵахацәеит, рмацәаз ҳҭахеит, ахымхәацәа, аԥсыцәгьацәа фырхацәахеит. Ахра ҿҟьара цәаҳәыркыла иаҿысхьазгьы цҳаҵәрык иқәлеит, баҩ зламыз амаакыра иннамкылеит аибаркыра, ҳала ишабо икаԥсагәышьеит, имчыдахаз ҳаламысгьы аиаша иашьҭоу дыгәнаҳахеит, ҳзықәымгылеит ҳжәытә уасхыр ду. Иубоит агәаӷьра шҳацәмаҷхо, афырхаҵа игәыжәла шҳагу, аӡы иаго ҳҳәабжь иаҳаӡом ҳәа изхырҳәаауагь ҳара шҳакәу, адоуҳа лаша аԥса ҳхыҵны, инаскьазар ҳхы ҳазныжьны, хәы змаӡамыз акы ҳцәыӡзар, ҳалызгода, нас, аӡыжь ду? Адгьыл гьежьуеит дунеи ршазар, амра жәылоит иҭакарха, ажәытә ԥхьарца абжьы уазыруа, слымҳа иҭаҩуеит икараха. Доуҳала ишаз Нарҭ Сасрыҟәа иҿаԥхьа Нарҭаа гәнаҳак рыдуп, Саҭанеи Гәыду, Саҭанеи Гәашьа, даҽазныкгьы ҿаҭагәышьа, изырдыдуа, изырмацәысуа, Абрыскьыл ду дшаҭагәышьа, издыруада, издыруада, алу аамҭа изацәцагәышьар, зыхшара мҩа нызҵаз Нарҭ Сасрыҟәа иеҵәахә иарԥхагәышьаз, издыруада, издыруада, адунеи иақәло Нарҭаа дуқәа риеҵәахә еиқәхагәышьар.